Gusto ko Tagalog. Magsasalita na kagad to, grabe. Close open. Di ba like ganun lagi sa Pilipinas? Close open. Ng ano, no? Breastfeeding. Open. Close open. Let me see. Dali. Close. Tsaka sabi ng biyan Open. ko, yung dila daw niya ma-express. Close. Kaya Open. madali daw magsalita siya. Kaka. Mahaba